diha sa simbahan sa Ginoo. And we know that everything na ako ang ginabuhat para sa Ginoo is makahatag himaya diha sa iyaha o sa iyaha katawan. So, as we prepare to give today, let's consider the promise in Proverbs chapter 11, verse 25. A generous person will prosper. Whoever refreshes others will be refreshed. No? So, in line sa i-share ni Kuya Albert kanina, no, kung mahimutang generous is a kind of act of love, dira sa Ginoo. So, our tithes and offerings allow us to refresh those in need and support the mission of our church. When we give, we not only invest in God's kingdom, but also open ourselves to His blessing. So, tuwing yun na siya mga igsoon. If we give, then it will bring us, ihatag yun na balik yapon sa ato. So, walay alkanse. Amen? Amen. But as an act of love is, pinahanglano na ito nga, ato ang ipadayag sa Ginoo kung saan nato siya pagtigugma through our generosity. So, pwede ta makapanindog and kung pinanimuhang tithes